Accha la kopi adim hala, Kohora along la DS soil conservation alongle abang aphan kipi pu. Oh, kalang sir. La soil conservation alongle lo, dak Kohora along lo. Anke council atum si ke kasohi dunlo bo. Kalang sir, lake council atum si hadak la education EM Richard Tokbi lo lapen Tuliram Ronghang lo lapen ako ladak SGB ke Raising Rongpi lapen hala inut BJP along worker lo keklem bom, social worker ne pine Prodip Terang. Dak do penang atum do lapen ladak agriculture department atum ta, department atum sitame ladak ke nelitum ke longle pi longle pusi kipu pusitame latum sob poisa si pi-et bom. Oh, amat padoklip lo bo non. Padoklip lake, ahok lo lake. Poisa ron-et lapu lo bo. Oh, poisa ron-et lo, poisa en-det lo ke list le pi ta poisa si et pu mati. Kalang lo. Ta nelitum karjulong ateng pute list kepi ta 100 year pu bon. Oh. List si kepi 100 years. Oh, 100 years pu. Lan 100 years ke ove hini le. Ove hini lo. Lake adet ta virthu-et po laso an ke. Kalang sir lake. Laso aputhak alam si nangkarju pute kalang lo. Dak nelitum adung lo, dak Kohora. Soil conservation alongle lo lake. Lapen hala Jilangso ta jor-et lo pu bon bang Karbi te ne so rong aso atum sai chitiki adim. Kaike ta rit enver adim si chiri suri si jordet pu bon lo ta Prodip Terang atum. La Prodip Terang. Prodip Terang atum lapen hala BJP amonit lo pulo bo. Kalang lo pen hala sorkari gaonbura la Raising Rongpi. Jilangso konat a Jilangso abang lo? Jilangso pu Kohora athak lo, la picnic fair spot athak lo sir. Oh, acha. Hadak ta ko-an area ha kethe 1000? 1000 bigha. Oh, la DS company atum an lo ma? Kali lake dak Karbi Anglong hala CEM Tuliram Ronghang si longle kenam bon la Prodip Terang atum si kejor pu bon ladak rong atum pen inut banghini atum chelang si jordet pu bon. 20 lakhs ong poisa van ta. 20 lakhs. Acha. Lake nelitum ta humri damlo. Paklang lo aphrang ta he. Labang Tuliram si kenam lo pu beli. Kenam sita la akaprek aphan pidetji bon la. Abang aphan kejorji aphan si kenamji arokom la. Kalang ladak ador rekom pen nampo. Ke patta sota chebonaipo, ha abang lo aphan ke ajor pidopo, ko-an a pen enpo lason ajasi keklem klem hala. Prodip Terang lason si klem dah hala. Komdam pen bang along longle namdunpo. Anke patta sota chebonaipo, alang namdun ke patta avelo mena kejoi longle nampo, ador rekom lo nampo, anke patta chebonaipo, anke ako mo bang aphan kejor tho abang ke ador keso pensi kejor jor lason dah hadak atum nangkethan ke la Jilangso lapen koson lo, Ingle Puthar asor atum nangkethan abang ke. Netum pini klem thekji ma pu. Si matha la, Mensing Phangcho meyong ke gina itum a CC committee ke. Kali lake, havar ke hala abang lake non itum CC committee along president ke la Mondol Singh lo. Oh, acha. Na Mondol Singh area ma la? Kalang lo, Mondol Singh area along. Oh, acha. Oh. La Mensing Phangcho ke Socheng Dhenta bo. Oh, lake Socheng Dhenta president. Lake. Chogi. Nanglitum klemdun tha sir labang ke. Oi, bor-ipo. Oi, oi. Dente. Oi, oi.